Tini Kuaimura ADC village ningui ang regional president Somir Jamatia tini tipra mothani nahor mungbai oklui thangnai je watui kwbangma wai flat tungfro yang lama bai thangjaka lai kotorma bai thangai yang kheto bukama nosto ongkha haifano yang sini 40-60% yang borok tongo yang lai sonai borni lama osubida tongmani bagui जों wasokha je mothani tuiwi tini oro borno lama phat heiro laisiano nei ang video viral khaikha blog hoite subjournal hoite thungjaga monono photo buile rohajak tobe borok puno takjarate uddog naini bai जों mothani basai thanglai khaje tini orni o lama no kisa parai rolayani bagui borok official samthangnai butongo gabama जों dogan pat bazar laisonai butongo hingke lama osubidani bai koi laimali ang tongkha boni bagui जों sini motha bai wan soklaioino sini tipra motha tongo जों ase government no nailiya haibile जों phariamte kisamsa tuktarno khairman hindui sini wan soklaibai sini mothani borok gobamon phaisopajak tini prai 40-50 jona phaisopajak जों joto ni wan sokmungbai joto ni nahor mungbai tini o lama no clean khair nahi wan soklaibai omno lama parai nahi wan sogui tini oro tanglai tongo hani bonang tei joto ni barai khaplani jara tini o samro phaidai phimiya ba mothano hanjai tongnai koyeni musugu nirok bo omte hai sahojogita jonogon ni hamkhraini samuno hingke omte subajo khaifebeni bagui omo kuno government ni samungbuya जों kuno borokno bill rogoni bithangmaya rang rogoni bithangmaya tofano जों tini mothani pokho theke jonogon ni hamkhrai theke tirpar dofani tiprasani hamkhraini tokho theke boroni o lama laijakno phano जों tini khair laini hnui wansogui jotono orko thumlaijak hani bangno phaidi bwskang orni BJP tongnai CPM tongnai ba IPFT tongnai jotono ang koyani musugu omte chubalai buthuo jotono phaibai jadi जों jotono yak phlok lekhetei busanai borok जों tangmano naithauje phang tongna haifano जों jonogoni hamkhrai omo जों kuno government thani demand buya जोंनो jero bill ronai phu haibu जों borokno saya haifano जों tini jonogoni hamkhraini bagai jonogoni lamani bagai जों tini oro tanglai tongo joto buthu khlaiwi hingke hani bagai joto dofani thani ang koihoro omte hai chubalaimung hamkhraini samung dofani hamkhraino tei wansol hangke jotono bwskang agok phaidi जों jotono omte tongnai tei miya thangnai robo जों khailai tongo sini je parani kheto kisamisa khainai roni oro boni oro salsa rokhe जों lairok tangkhlai huksang rok hoklai tonglaio bokuno hajira buya rang buya paisa buya hapan kaisa te kaisa subalai mungkhe जों motha subalai mung buthu phunugui tongo hani mai joto tipra sarongno ang koyani musu omthai samungka hamrokno jotono yapri nawi phaibai jadi please nirok borok bai borok bulayani toklayani hanya wan solayani obata hino sini wan sokta tangbaidi tini jotono omta hai samungo bwskang agu phaini magisi ang koina rokjago je sini jomaitia bai sini borok bai borok bukung bara bai bukung bara walai bulai rokno tangbai jadi जों omta hai chubalai buthu tongkhangke jotono buno ekdino जोंनो jotono ma hajaknai hani magi jotono thani koimung nargo jotono phaibaidi omta hai samungo जों chubalainai tanglainai omo sudu ani personal matter ya omo sudu ani individual ya omo joto hamkhraini bagai yang 60% borok laini borok tongo boroni bagai si जों omo samtang tongo hani bagai ni usunu kok sawi ang jotono thani koimung nargoi usunu ani kokno pairo jakha jotono hambai khulumkha।